Afrux d gma-s. Yiwen ufrux d amecṭuḥ, yiwen wass deg yennayer. Asemmiḍ s iḥrez rruḥ, la yettergigi am yifer. La yettafeg yettrusu si ẓẓerb ɣer ẓẓerb. La yesčewčiw icennu, yezha la ileɛɛeb. Armi d imiren ad yemlil d lɛecc-nni akken deg ilul. Lxiq n temẓi ur yeshil, fell-as ad t-id-yuɣal wul. Meɛna tagnit tbeddel, tizegzewt-nni akk tenser, armi s wuzzal i t-iɛqel uxxam-nni ideg i d-yekker. Mi la yettḥeqqiq akken, la yettmeyyiz ufrux-a. Ataya wayeḍ nniḍen la yettuɣaḍen am netta. Deg win ad d-ires tama-s, atnayen ɣef ẓẓerb-nni, ad yuɣal wagi yin-as, amek akka a gma mel-iyi. Alarmi ggummant wallen-ik ad d-kksent si lɛecc-nni, acimi teḥzen tmuɣli-k, acu akka yellan ɛni? Yerra-s-d winna yin-as, wah a gma ur uksaneɣ, amek armi ur ttruɣ fell-as, imi nekk deg-s ay luleɣ. Yin-as wayeḍ, amek akka? D tidet ayen akka nselleɣ? Ihi keččini d gma, ula d nekk deg-s ay luleɣ. Dɣa ad msalamen, ad mḥennazen i Rebbi, ass-a mlilen d atmaten, lhemm siwa zik-nni. Tamɛayt-iw truḥ nufa-tt, s leqbayel in-as nesɛa-tt, igad yekkaten tagmat, ala ttdarin tayemmat.